Yeay, berhasil. Emang Panji nih. Parung, pawang burung. Pelan-pelan. Buru-buru sih ya, jadi lari lagi. Aduh, ada kucing. Aduh. Ada, Pak disamperin. Wih, wih. Ah, aduh. Aduh. Alhamdulillah. Ih, dasar memang nakal. Meng, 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 nakal kau. Meng, nakal kau. Dasar. Meng, Meng, nakal. Mama yang ngambil. Ya udah pelan-pelan aja udah. Ah, yang nggak usah diambil, Pak, biar dia masuk sendiri. Tuh, masuk, Pak. Masuk, Pak. Yap. Ah. Sedikit lagi. Udah, tangannya udah diem aja, Pak. Tangannya diem. Ah. Dibilang tangannya diem. Aduh, susah banget sih. Tangannya udah diem dibilang. Sabar dong. Lari lagi jadinya. Ah. Disuruh sabar. Bikin emosi. Jauh gak jauh. Udah biarin yuk, tinggal dulu. Udah, sabar dulu. Susah amat. Satu nih. Ih. Kabur. Mudah-mudahan gak ada penghuninya nih.
Lagian kamu sabar sih tadi. Jadi tambah jauh kan. Tuh, ikutin Pak. Hah? Papa, jangan terlalu agresif lah. Sabar. Ih. Ada yang sama lagi tuh. Ntar ke sana lagi. Ada yang sama Pak. Ya, ntar ke situ lagi. Perjuangan demi dapat temennya si cek-cek. Emang bagus-bagus diganti. Oke, sedikit lagi. Oke. Ya, bismillah. Bismillah. Jangan dipaksa, buka aja. Dia pinter malah mau dicopotin. Dia nggak mau masuk. Tuh. Kabur lagi. Awas jatuh. Kenapa dia nggak mau? Nggak tahu. Dia kayaknya tahu deh kalau bakalan dijebak. Capek. Pak, taruh aja di sini. Mau, pasti. Segala macam cara nggak berhasil juga. Ya, dikit lagi. Dikit lagi. Aduh. Dikit lagi. Dari tadi dikit lagi. Aduh, tegang. Ya, kabur lagi.
Oke. Bismillah bisa. Ya, ya, ya. Ayo turun. Ayo turun, ayo turun. Kasihan si Abah. Malah dicuekin dasar. Sampai nangkring-nangkring rumah orang. Aduh. Yang mau diincer burungnya agak lol. Ada kucing bukannya kabur malah diem aja. Ya, ayo, dikit lagi. Aduh, bismillah dong, Pak. Ya, bismillah dikit lagi. Iya. Iya, dikit lagi. Mau kemana kau? Meng. Cuek amat sih. Aduh. Aduh, deg-degan. Iya, makanya. Takutnya malah dia yang keluar. Malah habis dua-duanya. Hah? Jangan-jangan cowok ya? Iya. Awas ciki-ciwi yang keluar loh. Awas ciki-ciwi yang keluar. Awas, Pak. Awas, Pak. Awas ciki-ciwi keluar. Yeay, berhasil. Akhirnya dia masuk perangkap. Aduh, Cikicil, kamu emang pinter, Cikicil, emang andalan deh. Ih. Tuk. Dulu. Sabaran mau makan. Ih, Cikicil punya temen, ih. Cikicil punya temen. Hihihi. Sekarang kita pulang. See you next time.